Tangata. Ko e fakamolemole pē kiʻi māʻulalo ʻetau tali, ka ʻoku mahuʻinga pē hoʻomou, ʻa e faingamālie hoʻomou teuteu. Ka kole atu ngaahi mātuʻa ʻetau ngaahi fānau, mou kātaki ʻo kiʻi tokangaʻi ange kinautolu. Kiʻi fakasiʻisiʻi hifo pē ʻetau longoaʻa. Toki hili ʻetau polokalama he ʻetau fuʻu fuoloa heni. Ko e koloa pē ʻetau mākona. Mālō. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻikai ha taimi ne mau fiu ai ʻi he hanga atu ʻo. Koeʻuhi ʻoku mau fiefia kuo fai ʻemau fakatonuhia. ʻOku ʻapaʻapangofua ʻi he ngutuʻa ʻo e tangata, ʻi he fai ʻa e fakatau folofola ki hoʻo ʻAfio. ʻOku mau fakatauʻatāina ia kuo fai. ʻOku mau fakatonuhia ia ke mau aʻu atu mai ki he ʻAfiona. ʻOku mau lotu pē ʻo kole faingamālie. Fakaʻatā kimautolu ke mau aʻu atu. Fai atu ʻemau fakatau folofola, mo ʻemau hū. ʻO fakamoʻoni ko e ʻEiki pea mo e ʻOtua pē ʻa e ʻOtua. ʻO fai homau fafanga fakalaumālie ʻi hoʻo tamaioʻeiki ʻi Saione. Mau hūfia e malumalu ʻo e fale. Koeʻuhi ko e fakamālohi homau sipi. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau lotu. Molemole ʻa e ʻAfiona ke tāpuekina mai ʻa e ʻofa kuo tukuni, ke tō ʻinasi mei ai. ʻIlo ai ʻa houʻeiki, mo e faifekau, mo haʻa matāpule. Lave ai ʻa e kainanga ʻo e fonua, ke tāpuaki mai ʻa e ʻAfiona. Tuku ke mau ʻi hanau ivi, mālohi ai mo honau sino, ʻa e kātoa ngaahi fatongia, mei he tuʻu ko eni ki he tuʻu ko ena, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, kātaki, kiʻi fakalongolongo ko ia naʻe fai ko ē he lolotonga e lotu mo e kiʻi tauhi pē fakalongolongo ko ia. ʻO maʻu fakalongolongo pē fakamolemole. ʻO pē muʻa mou ʻilo kae ʻo fai ha fakahoha. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto Tonga. Pea fakatapu ki he fānau kae ʻumaʻā e fanga makapuna houʻeiki. Fakatapu atu ʻAkalangi ko e tauhi tui mai Palaivai. Pea fakatapu ki he faifekau, kae ʻumaʻā hono hoa mo e fāmili. Fakatapu atu Justin Sialemi, Sione, ʻe pehē foki ʻa Junior. Fakatapu atu Fānelua. Pea fakatapu ʻa Sētota, ʻo tau ia. ʻOmai Fofongaʻi fāmili. Ko ʻetau tefua ia ʻo ʻeni ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. Koeʻuhi ko e koloa, ko e moʻui, ko e koloa ne afe mai ʻi hotau ʻapi ni, ʻi he tuʻutuʻuni, pea mo e fakaʻamu ʻa e Kolisi Ako Fakafaifekau. Ko e ʻaho ni, ʻoku lau ai hotau tāpuaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e taʻu ʻe taha mālō ʻa e fononga naʻa tau fai mo e faifekau ako kae ʻumaʻā hono fāmili. He ko e ʻaho ni, ʻoku taku tokua ko e ʻaho ʻo e taʻataʻalo. Ka ʻoku ʻikai ke tui pehē ʻa e motuʻa ni. Ko e ʻaho ni ko e ʻaho pē ia fakahounga. Ko e ʻaho pē ia fakafetaʻi. Ko e ʻaho pē ia lau hotau monū. Naʻe ʻikai te tau fokotuʻutuʻu. Naʻe ʻikai te tau tofa e hala. Ka ko e tokotaha kehe naʻa ne fai hotau fakataulaʻanga. ʻOku ʻuhinga ia ʻeku tuʻu ʻi he houa ko eni ke u fakafofonga atu hona ʻEiki Faifekau, hona ʻEiki Setuata, Nikola kae ʻumaʻā e kau malanga, Fānau kae ʻumaʻā e kau akonaki, kau lotu peu, ʻumaʻā siʻi kau lotu fanongo, siʻi ngaahi Fofongaʻi fāmili ʻo e ʻapi ko Moʻunga Heamoni. Kiate koe Faifekau Ako, moʻoni naʻa tau tuʻu fakataha. Moʻoni naʻa tau kau ngāue, naʻa tau ngāue fakataha. Moʻoni naʻa tau lotu fakataha. Ne taimi, ne hangehangē pē ka ʻikai. Kae fakafetaʻi, naʻa mau lotu pē ke ʻi ai ha ʻaho pē ʻo hangē ko e talaloto naʻe fai ʻi falelotu, ka ʻaho ke kei molokaki ʻa e topuvaʻe naʻe fai hono fakamuʻa ke muimuia ʻo ui ko e tala kosipeli. Peleni kae ʻumaʻā Justin. ʻOku ʻikai ha lea ʻe moʻua pea mei he ʻapi ko ē. ʻE ʻapi tupua e lotu. Ka ko eni pē homau kotoa, sino, ʻatamai pea mo e laumālie, kuo fakahoungaʻi ia. Talu mei he ʻaho Pulelulu, ʻaho ni, kuo toe fakataha mai ʻa e kāinga ke kei fakamoʻoni ʻetau tuʻu fakataha, ke kei fakamoʻoni ʻemau poupou atu. Koeʻuhi ko e vīsone moʻui, koeʻuhi ko e kole, koeʻuhi ko e hāmataki loa ʻoku fakamuʻa ke hiki ʻo māʻolunga. Heiʻilo naʻa ko e fua mai ai ʻa langi ke fai ai haʻatau fakatonuhia. ʻAho ni, ʻoku tefua e ngaahi fāmili ʻi he kaungā fakamoʻoni ʻa ʻemau fiefia. ʻE, kapau naʻe ʻikai ke kakato ʻetau feohi, ʻoku ou tui Faifekau Ako, ʻoku kehe hono talanoa. Ka ko e ʻaho ni, naʻe ʻikai ha meʻa sivi ia te mau nofo mo ia. Neongo e kovi ʻemau lotu, naʻa mau tali pē mo loto hangamālie. Ke tau kaungā pio. Ke tau kaungā lotu. Tau toe tā kaua. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ko ē. Tau kau atu. ʻIkai ha meʻa ʻe pau ai siasi. Ka e fiefia pē ʻi homau loto. Ke mo mau laumālie. ʻUhinga e ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ko ha ʻaho ʻe māvae. Ko e māvae ʻoku tā pē hono ʻuhinga. Ko e hiki pē mei taimi ki taimi. Ko e ʻaho eni ia. Ko e mau poupou atu. Ko e mau talamonū atu. Ki he hiki fononga ʻoku ʻamanaki ke mo fononga ia. Tala pē ka mo tua ma. Kei fai homo fakamaumau. Tala pē ka mo tua ma. Te taki muʻa ia ʻa e fononga. Tala pē muʻa mo tua ma. Ne kei muʻa vaka. Fai homo fakataka e fononga. Moʻoni ʻoku puli ʻa e ʻamui. Ka ko e mau lotu ia. ʻAho ni. Neongo hotau tā kāinga. ʻIkai motuhi ai. Ka tau anga pē muʻa mo e ʻOtua. Ke te muʻomuʻa. Ke fia ai kāinga ia ko ē. ʻIkai ha meʻa ʻe moʻua. ʻOku ʻi ai pē ʻa e kiʻi pulupulu. ʻOku ʻi ai pē pea mo hono kiʻi ngūngū mo tokoto. ʻAlu pē muʻa ʻo fai ha kau talanoa. ʻOku siʻi homau ivi. Ka ko homau loto ia, mau foaki. ʻI heʻemau fiefia mo e houngaʻia. He ngāue. Ko e meʻa pē ʻoku ʻi ai ʻetau fai. Molemole atu. Naʻa kuo mau nofo atu ʻi he taimi lahi. Ke haʻaki sivi ʻa e fononga naʻa mou fai ka. Ko e ʻaho ni ʻoku fakahā ʻemau fiefia. ʻOku fakahā ʻemau houngaʻia. ʻOku fakahā ʻemau fie tākau ʻa pea mo kimoutolu. Mei he ʻaho ʻuluaki ʻoku mou tūʻuta ai ʻi he ʻapi ni, ʻi he ʻaho fakaʻosi ʻo e kau ako. Ko e ʻofa ia. Ke tau hanga pē muʻa. Ke hoko pē muʻa e kosipeli. Pālanga tāpuaki tokito. Mahele. Sione Lama Justin. ʻO pehē lea. Leveleva na langa katatau. Mālō, mālō ki he Talai Seketa, lava e fakafisi e tēpile ʻilo e ʻaho ni. ʻIa mou maumau lelei pē ʻoku faingamālie pē ʻetau taimi. ʻI he taimi tatau pē. ʻE ke kole atu ki he kau ʻōteni, mou kātaki fakakolekole mai ʻo lava mai ʻo tauhi atu e fatongia ʻo e kiʻi tuʻa. Pea taimi tatau pē ʻoku ʻatā atu, kau pē mei fakafofonga pē taha mei kalasi. Lava pē ia ʻo fakaʻi pē ʻetau taimi. Ka ko e ʻiloange pē ʻoku ou sio kuo feʻunga, pea kapau te ke ʻi ai ha faingamālie ho kalasi, pea kātaki fakamolemole pea ke toki fanafana ange pē ʻo talamonū ki he faifekau ako, ʻi he hili ʻa ʻetau mau meʻa ko eni ʻe fakatātā. Tau ʻatā, taha ʻoku fie lea, ʻa talamonū, ʻa pōpoaki ki he tangataʻeiki faifekau ako, pea ʻamanaki ke ne lava atu ki he ngāue foʻou, ʻoku ʻi ai e fatongia. Sina, ʻa ma fetuka toe ʻo toe laia mea. ʻE, mālie ko eni ʻoku ʻange ia kia Samuela Uasi. Mālō. Justin, ko e Ka ko e ngaahi meʻa ko ia kuo ʻosi lava ia, ʻa hono ngaahi talanoa. Ka ko e kimuʻa pea haʻu ʻa Justin ko ē ʻo tau ngāue. Ka ʻa Justin, ka ko e talanoa pē mo ua kimuʻa pē ia ka ko e taha. Ko e mahino e ʻaho faifekau. Ka ko e mahino ko e haʻu ko ē ki heni. ʻO faifekau ako heni, ka talanoa leva kia Justin. Ko e ʻaho pē hilifaki ai ko e kimuʻa ko ē. Ko e faifekau. Sio sino. ʻAho ia pē ka ta. ʻIkai ke toe pala he nau ka koi. Ia, si, ka wai. ʻIkai ke toe haʻu ʻo lea noa atu ha meʻa ka koi. Ko e faifekau. Ko e tuʻusi ʻa e konga ko ia. ʻE fakapipisi ko ē. ʻE ngāue. Malanga noa Justin ko eni. Mai he faifekau. Ko mai ke ni taua ma mate. ʻOsi malanga Justin ni ka mau. ʻOatu. ʻO fai mau. Taha fai. Fai si. ʻOsi kan ko e, ʻa e fakamaʻopoʻopo ko eni e fai si ni. ʻOku ʻalu mai ki ʻapi. Tama Justin. Tama. Samuel. ʻAi ko e lo. ʻA pehē, ko koe te ke ʻofa ʻiate au. Naʻa ko e kuo fai sivi naʻe fai, ko koe ko e kakaha taha ia. Naʻa nau ʻo mo Justin ni, naʻa mo Justin. Mai te ko. ʻO pea ko Justin. Ko e sivi ko e fakamaau, ko e assess ko e malanga te kau anga. Ko e meʻa ko eni ko ai, ko e fakapai atu, ko e critical analysis ʻo ka. Ko e critical criticism ia ko ngā. He ʻikai ke tala atu au ia meʻa ko ē naʻe sai. Ka te u toʻotoʻo e meʻa ko eni ko e tau fakakaukau ko ē, ʻo tonu ke fai ai ngāue, ʻo tala atu. Ko e meʻa ia ʻoku mamahi ia. Ko e fononga mai ko e meʻa ia ʻoku taimi ni. Fakalaka ko ē ko e sio ko ē ki ai. Ko e kau ako. ʻOku hangē, sio ko ē ki ai. Makumukumu ko ē ko ē. ʻOku māʻolunga ʻoku tau. Ka fai ia lau ka. ʻAneafi naʻa ku lele ki he ʻaho ko ē ko e Sotumu. Naʻe fai naʻa ku sivi hiva, sivi hiva ko eni ko e faʻu, ko e fā. Ko e ngaahi sivi hiva ka tau ko eni Pea ko ʻenau talanoa, ko ʻenau laukau. Laukau, ʻia Tupou Fā, naʻe maʻu muʻa ʻenau lau. ʻIkai ngata ai, ko ʻenau toe laukau, tehina, ko e fakapoto tehina kinautolu. Tupou Fā. Ka haʻu mo e fakakaukau ko ē mei he ongo lahi ko ē. ʻA ia ko e ongo ko ē laukau, ʻa e fakakaukau. ʻA e ʻū, ʻa e ʻū. ʻA e ʻai mo ko hoko ko e toe kia Siasi ni. Ka ko ʻene haʻu mo e laukau fakalongolongo pē ʻi heni. ʻE au, ʻoku ou tui pē, ʻe laukau pē mo Siasi ni. Ko ʻene kau, ko e fakapoto tehina, ko e malū. ʻIa, ko e ku, mai ngā puni ka ko fai, ko tuʻu lahi ngaahi meʻa kehekehe ia. Ko e maʻu, ko e maʻu meʻa tokoni maʻu malani, ko e maʻu ta malani. Kai ko tuanga i le maʻu meʻa, fakakaukau mai, fakakaukau, e laukau, ʻi tau, ʻi ngā. Fiefia kau koloa, ʻa ia, ʻi ngā. ʻI he kau ako, kau ako ko ena futa. ʻOku ʻiloa e kau ako ko ē futa ko e kau critical thinking. Nau fehuʻi meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe he puleʻanga, kau fai. Fehuʻi. Ko e meʻa fehuʻi ʻoku ʻiloa ai kau ako ko ē futa, kau fehuʻi, kau fehuʻi. Ko e kau ako. Salesi Havea. ʻOku ʻiloa pē kau tama ko ia ʻi Siaʻatoutai ko e taimi, ʻoku ʻiloa mai kau ako Salesi Havea, kau ako, kau mālie, kau ako, ʻiloa pē ia, ke he kau ako, kau ako, Havea, kau ako, kau ako, ʻoku kehekehe, ʻIa, ko e meʻa hoko mai ni. Hoko mai ko ē ʻi heni. Tau, hoko mai. ʻI ai e taimi, ʻe ʻeke ko ē, ʻalu ngāue takai ko ē. Naʻe ako ia hai. Meʻa ko e talanoa, ko naʻe ako ia, ko ia naʻe namoa ʻi fē ia, ʻi ngā, tala, naʻe namoa, ʻo mai mo. ʻA e ngaahi meʻa, ʻo, ʻa e, fakapipiki atu ia kia koe, tau, ko e loto meʻa ʻi fē ia. Ko e feituʻu kotoa pē te ke ʻalu ai, ko ngā, ke mau fakaʻamu atu. Ke ʻoku lelei mai, ʻo ako naʻe fai. Ka ko e namoa naʻa fai. ʻO ka tala la pula koe. ʻO ka kave ko e tatau. Talanoa fakatehina ia koe. ʻO feituʻu kotoa pē te ke ʻalu. ʻI he feituʻu kotoa pē te ke ʻalu ai mo e ngāue lelei te ke fai, lelei mo e fānau. ʻE mau talanoa, naʻe namoa koe, mau ko mana koe. ʻE pehē, ʻa e ngāue ʻa. Ka ko e tuʻu lahi pē ke taha ʻo. Te ke ʻalu he feituʻu kotoa pē, ʻe ʻalu he feituʻu kotoa pē. Ke ne manatuʻi mai ki he maka ʻo e tuʻu fale. ʻE hoko ko e matapā ʻo e tuʻu fale. Ko e kiʻi fuʻu maka ē. ʻE hanga tala mai ko hai, naʻe hanga, hanga e fale. ʻE tuʻu pē te ʻalu ai, ʻo tui pē te ke manatuʻi, ko hai naʻe namoa ai koe, ʻo ako ngāue. ʻE siasi ʻo meʻa mai hapo ʻi. Justin Junior. lelei. Ngaahi nota ʻoku ʻomai ke ʻoku lelei. ʻIo, ma te muna. Ke ma talanoa ʻi he ngaahi nota lelei. Tauange pē ki hoʻo fononga. Ke monumonu ko tau sika. Holo pē ʻilo ka fai ki lea. Molemole ā. Mālō. Tuku ʻa e kolōlia pea mo e fakafetaʻi ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. Fakatapu ki he faifekau. Fakatapu ki he faifekau ako. Hono hoa mo e fānau. Fakatapu ki he faʻē ko eni ko Fānelua. Ko Seane. Loti mo ʻAlisi mo e kau fineʻeiki, mo e kau tangataʻeiki ʻo e ʻaho mo e ʻaho ni. Fakamolemole pē ka ʻonoa ʻa e kau vaivai, ka ko e mau ʻatunga pē ia. Fakamolemole, longoaʻa e kau vaivai, ko e kau vaivai ko e mau kau ʻaʻahi. Ko e ʻaho tāpuaki ʻa e ʻaho ko eni, Justin. Fakaʻamu pē ke tuʻu hake ʻo fakafofonga kotoa ʻa e tautahi. ʻA e tuʻunga ʻo e ngataʻa ka tau fai, ʻilo pē ʻoku pomu, kae ʻomai pē ʻo fai kava lōloa. Pea ko au pē ke ʻaho ko eni mahuʻinga ke tala atu ha ʻofa ʻoku ʻikai ke kehe ia. Ka neongo ia ʻoku ou tuʻu fakafofonga ʻa e kalasi ʻaho ʻa e kau toulekeleka. Ko i Puelone, ne toka pē ia. Ka ʻoku ʻi ai e ʻofa mai, ke fakahoko atu ʻa e ʻofa mo e talamonū ʻi he ʻamanaki ke fofou ʻa e ngaahi hala fononga ʻe taha. ʻOku ou manatuʻi lelei pē ʻa e kau Sāpate naʻa ku meʻa mai ai. Pea ko e ʻalu pē ʻaho, ka ko e ʻi ane, ka ko e mete ngata ko e ua. Heleni, fakamālō atu ki he poupou ke fai. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ʻoku mau ako meia koe. Neongo ʻoku ke fakalongolongo pē, ka ko e hoa ia ʻa e faifekau, ke malimali pē mo fakalongolongo. ʻOku ʻi ai e ʻofa ka mo talamonū atu, ʻoku ʻikai ha tuʻa tamai ki he ngāue ʻoku ʻamanaki ke mou fou ai. Ko e manatuʻi ʻa e kau toulekeleka, mautolu ko e kau toulekeleka he taimi ko ē. Ko e mau nofo ko ē mau fanga kiʻi motu ʻi Haʻapai. Pea fai e taimi ni mau ō ʻo aʻu ki ha kiʻi fonua, pea mau nofo ai he poʻuli ko ia pea mau mohe ai pē. Pea fakafekau leva he mātuʻa ke pehē lea. ʻOatu fika ha fefie, ke tafetafe ia, ke tau muʻomuʻa. Pea ko e fakaʻofoʻofa tufi mai fakafefie, ʻoku mau naki lele pē kau leka tānaki mai pūpū, mo e loholoho, mo e hulu. Ke tafu ʻaki e afi. Pea ko e tafu e afi ko ia, ʻoku ʻai pē ʻene fuʻu mapuke hake ulo e afi. Pea mate. Pea ko e lea ko ē ʻa e mātuʻa ʻo kumi mai, fanga kiʻi vaʻakau kuo tahi. Ke tafutafu, ke tau muʻomuʻa. Ke tolonga. Justin, ʻoku pehē talamonū ʻa e kalasi ʻaho ʻa e kau toulekeleka. Fakamolemole kapau ʻoku mau tānaki ha pūpū, mo ha hulu, mo ha pala lafa, tafutafu ʻaki e fanga kiʻi mataʻafa. Ke mou ʻomai ke tau muʻomuʻa. Pea ʻosi fuofua ke. Ka ko ʻetau tala, ko e fanga kiʻi vaʻakau kuo tau tānaki, ko e fanga kiʻi tahaʻitoa. Neongo ʻene kaukau iiki, neongo ʻene vaivai, ka kuo tahi. ʻOku tahi, ko e ʻuhinga ko Sīsū Kalaisi. Pe te mo hiki pē ki he feituʻu te mo hiki ki ai, ʻo fai ai e ako ngāue. Te mo kei foki mai pē ki mou ngaahi ʻamoni, ʻo ʻOku kei ulo pē fanga kiʻi mataʻi aho mei moʻunga Heamoni he kuo tahi ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki lelei foki, ʻoku ʻikai ko e lea māvae ia, he ko e hā e ʻilo ki he anga e fāliunga e fononga. ʻOku ou tui pē au ʻe hili pē eni ʻa e taʻu ʻe fā, kuo meʻa atu ʻemau faifekau mautolu ko e palesiteni ʻo e siasi. Pea te ke toe foki mai pē koe ia, ʻo toe hoko ko e faifekau ʻa e Potungāue. Ko e hā ʻoku ne ʻilo, ko e anga pē kiʻi fakaʻamu. Ka pehē ʻa e ʻofa lahi atu kiate koe, pea mo Heleni, mo e kiʻi fānau. Mālō ʻaupito ʻa e fakakoloa ʻo e kau toulekeleka. ʻOsi fakakoloa pē homo fotu ʻa moua. Pe te mo lea pe ʻikai, ʻosi fakakoloa pē homo moʻui ʻa moua. Ko ia pē ai, ʻikai te u toe fakalōloa, ʻikai te u toe fakamaauʻi homo fai fatongia, toto ʻa ʻosi paasi, excellent. Mai ngāue kuo mo fai. Ko e ʻofa lahi atu pea mo e talamonū. Ko e fakamanatu atu pē kau toulekeleka mo ke ʻeva mai ki moʻunga Heamoni. Fai kalasi ʻa e kauraki seila, ʻa e kau toulekeleka, ke tokonaki fakaʻosi ʻo e māhina kotoa pē 24. Mālō, ko e faingamālie ko eni ʻoku tuku ia kia Taulepa, pea ko e fakaʻosi ia ʻetau kau fakafofonga, pea tau ʻalu leva ki he tēpile muʻa, mālōlō ʻetau polokalama. Mālō, ko e fakamolemole ki he ngaahi kalasi ko ē, mou toki talamonū pē ki heʻetau faifekau ako ʻanai. Mālō. Mālō, Sekelitali. ʻOku tulou pē pea mo e talamalu e lotu, mo e fonua. ʻOku ou tā pē mo, ʻa e kiʻi lea. Ka mai puli, e ʻuhinga ʻetau ʻi heni. Fakapapālangi atu, ʻa e faifekau, Justin, e fāmili hono kotoa. Pea kiʻi lea mei he kalasi ʻaho, moʻui e kelesi. Pea ko ʻetau tuʻutuʻuni e fai Sekelitali, mai pē ko e lea fakaʻosi ke nia, pea ke ʻilo ko e hā hono ngataʻanga. Ko ia ʻoku fakamolemole lahi atu, ka ke ʻilo pe lōloa pe nounou. Ka ko e ʻuhi ko e toenga e kalasi ʻaho ko e fakaʻosi ʻa e ʻenau lea. ʻA ki mui ʻa te ke na taʻomia ʻiate au. ʻE ʻOne, ʻoku ou lave pē ke folau atu ʻapongipongi. Pea, kapau ʻe ʻikai ke toe aʻu atu au mo ha toe tokoni. Ko e puleʻanga ʻoʻou ia, puleʻanga lahi. Mo kaukaua. Pea, ʻoku ou tui ʻe fai tokonia pē. ʻA e ngaahi tokoni kiate koe. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu. Ko ia ki fasi mo e ʻapi ʻa Tongi. Mau ʻofa, faifekau kae ʻumaʻā e siasi hono kotoa. Ke meʻa mai pē Justin. Ko e kalasi ʻaho eni moʻui e kelesi. Ko homau hingoa ia. Pea naʻe fai pē hono fakahingoa kimautolu he palesiteni mālōlō ʻa e Fale Kumoni, ne ʻi heni. Pea fai e feohi pea mo hoku tehina, ne ui hono ʻapi ko Moʻui he Kelesi, mau pehē, ʻe ʻai ai pē hingoa Moʻui he Kelesi. Ko ia, ka ke ka meʻa atu mo fāmili. Ko ʻemau lotu ia, ko ʻemau fakaʻamu. ʻAlu mo e kelesi. Ko e ivi fakalangi. Ko e ivi ʻoku tafe mei ʻolunga. Ko e ivi hata. Ko ʻemau taʻataʻalo atu. Ko ʻemau ʻofa kiate koe. ʻAlu mo e kelesi. He ko e kaunanga ʻe Tauasi, siʻi moli, ʻoku pehē hono ʻofa. ʻE tokoni tauhi ʻaho eni, ʻoku toʻohema pē. Tangata lahi ko eni. ʻE ʻofa lahi atu kiate koe, ʻa Mataloi. Pea ko e kau fineʻeiki ē, Leano, Luisi. ʻE pehē ia Luisi, Sile. Pea ko e kau uitou ē, ʻAna Seini, ʻa Kolo, ʻa Maluisi, mo e fānau mo e fanga mokopuna hono kotoa. Hono moʻoni ia, mau ʻofa lahi atu kiate koe. Pea ko ʻemau pōpoaki pē ia. Meʻa, toʻotoʻo pē kelesi. Ko ia pē ia ʻoku tau moʻui ai. Talango koe ʻo Moʻunga Heamoni pea ʻe kolo ai ko Sesalia Filipai. Talango moʻunga ko Moʻunga Heamoni. ʻI ai e ngutuʻi ʻana ai. Pea ko e ngutuʻi ʻana ko eni ko ia hono ongo fuʻu, ko e maki. ʻI ai e ongo fuʻu, ʻa ia ko e ongo fuʻu tamapua. Pea ko e ongo fuʻu tamapua ko eni ko e ʻīmisi ia ʻo Sisa. Pea mo e Sisa naʻe ui ko Filipe. Pea ko e hingoa ia ʻo e kolo naʻe ui pē ia ki he ongo Sisa ko eni. Sisa mo Filipe, pea ui ai pē kolo ia ko Sesalia Filipai. Pea ʻoku kei tuʻu pē ongo fuʻu ʻīmisi. Talanoa ia ʻo e ʻaho ni. ʻA e fou mai ko ē ʻa Sīsū mo ʻene kau ako, ʻo nau aʻu mai ki he fuʻu ngutuʻi ʻana ko eni. Pea ko e ngutuʻi ʻana ko ia, ko e fuʻu ʻīmisi ko eni ʻo Sisa mo Filipe, ko e fuʻu ʻīmisi ia naʻe lotu ki ai e kakai. Naʻe hoko pē ʻa Sisa ia ko e fuʻu ʻotua. Pea naʻe lotu e kakai ki he fuʻu ʻīmisi ko eni. Naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo challenge ʻa ʻene kau ako heʻenau fou mai he fuʻu ngutuʻi ʻana. Hai au he lau ʻa e kakai. Fai e ngaahi fakamatala ia. Ka ʻoku ou fakafetaʻi mo fakamālō atu. Mo taʻataʻalo mai he ʻaho ni. Hono ʻekea ko hai au he lau. Naʻa ke fakamanatu ki he fānau Moʻunga Heamoni. Sīsū. Mīsaia. Kalaisi koe, ko e Mīsaia koe. Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Pea ko e lea māvae ʻoku siʻi ke ngalo, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu. Talanoa mālie ʻoku fai ʻe he fānau malanga he ʻaho ni, heʻetau fakamāvae mo tākua ʻa e siasi, tuku kehe ange ngaahi feohi, fai mo e kau tangataʻeiki, pea mo e ngaahi malanga kotoa pē ʻoku ke fai. Ko ia ʻoku ke tuku mai ki he fānau Moʻunga Heamoni ʻa e tala mahino ko ia, Sīsū hotau Fakamoʻui. Ka ko ʻemau taʻataʻalo ia, ʻAlo mo e kelesi. Kei tuʻu pē fuʻu moʻunga, Moʻunga Heamoni, hā fakakehe. ʻI ai pē fakatauange ʻoku hā holo he ngaahi feituʻu kotoa pē. Ke mahino naʻa kei Moʻunga Heamoni. Te ke hā fakakehe. Feituʻu kotoa pē ʻoku ke ʻalu ai. Ko ʻemau ʻofa ia mo ʻemau pōpoaki talamonū atu. Justin ia mo e hoa mo e fānau. Hā fakakehe ʻi hoʻo teunga ʻa Sīsū. Ko eni ʻoku ke ʻomi ki he fānau Moʻunga Heamoni. Pea ʻemau tuʻa ʻofa atu mo ʻemau talamonū. ʻI heʻetau māvae ʻaho ni, ka neongo ko e māvae pē he lea, ka tau toutou pē lō. ʻOfa lahi atu, mālō ʻaupito. Mālō. Kātaki pē Siale ʻo leva fakamolemole. Ko e kiʻi faingamālie ko eni kuo kole mai ʻe he tokoni tauhi ko ia mo e kelesi, ʻi ai ʻenau lea fekauʻaki mo tautolu. Kiʻi meʻa kehe pē eni. Mālō. Ni pē ua. Mālō e Sekelitali. Lahi faka taʻataʻa mai Sekelitali, tau ʻo kole ke mālō hau ke hiva siasi. Ke ke hau ʻo mai ko e taʻataʻa leo ni Sekelitali ia hon. Fakamolemole pē Sekelitali ke kiʻi lea ko eni, ʻa e pē. Ko e faingamālie fakaʻosi ko eni naʻa tau ako. Ko e hiki atu e fononga. Ko e ponga atu. Palesiteni, kau mai, kau kosituku, kau kosituku, Moʻunga Heamoni. Talamonū kiate koe, Steve, Maheleni, Fānau, hoko atu e hala fononga. ʻOku ou tui, ʻoku ke moʻui ʻa e ʻEiki, Sihova he ʻaho ni. ʻI he meʻa naʻe fai ki ai e ʻuhinga mo e fakaʻamu ki ai he ʻaho ni. ʻOku ou tui, ke kia fineʻeiki, ke maʻu moʻui, ke sio mata, ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai tama, mo e misi, ʻoku fai tama. ʻOku ou fakafofonga atu e kau tutuku kotoa pē, ko e tutuku ko e moʻunga Heamoni, ʻa Maʻananga Hiapo. Ko e tutuku ko e mata, ko e hoko atu e fatongia. Ia, neongo naʻa ku ʻalu he Pulelulu ka ne māfana e, ko e ongo atu ka ne te vahevahe atu e fai, ʻo fiefia, koeʻuhi ko e, ʻoku ʻikai ko e ʻEiki atu e fonua pē, ʻEiki atu pē he, ʻoku ʻi ai e ngāue, ʻoku ʻi ai e pōlepole, ke tangata ne fai e ko e tutuku, hoko atu e fatongia, ne te ngaahi lea naʻe fai, ʻo ʻa te ʻao, ʻa te pō, mo te heni, vave ko e ʻalu e kau tolu. Kau sea, mo tui lahi pē, ia ke ʻa te pō. Ko ia ʻa e ʻofa ko e talamonū. Fakafofonga atu mautolu, ko e fanga tokoua, naʻa mai, ʻa ke fanga tehina, ʻa e ʻapiako, front, ko e ʻofa ia, ko e talamonū. Mālō. Fakamālō kia Paula, ʻi ko e lea ko ia. Faingamālie ko eni, ka naʻe siale atu ki talitali pē, kae tuku ki he fāmili Pētani, ʻia Lipola, ʻe lava mai ʻo fakahoko e lea, ko e toki fakafofonga kātoa ai ke tau toe, ko e hili pē ko ia, pea ko e tau ʻalu ia ki he tēpile muʻa. ʻIa siale, ʻo hokohoko atu ai pē. Tuku ke kapau ke ʻi ai pē ha kalasi ʻoku fuʻu fie lea ʻaupito pē ia, ʻi he toe, pea ke fakahoko mai pē ko e ʻuhinga pē ia ʻa e tuʻu ia, ko e ʻikai ke ʻi ai ha ia, ko e fie lea. Ka ko e faingamālie ko eni tuku he tangataʻeiki, ʻia Likuola, mālō. Kole ke hūfanga atu he fakatapu kae fai ha kiʻi lea. Ka ko e fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua, tau kuo fai maʻatautolu, ʻo tau aʻusia e ʻaho mamaʻo ko ē. Naʻa ʻoku naʻe teuteu he siasi, tau fakamāvae ai, mo e faifekau ako, tau maʻu fāmili. ʻOku ou fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ʻi he ʻomi pē ha maama, ʻomi ha ivi kiate au, ke fai ʻaki e toutou fakaʻasi mai ki ʻapi siasi. Mālō. ʻOku taʻu 87 eni. Ka ʻoku kei ketu mai pē ke aʻu mai ki heni. ʻOku ou lave lelei e faifekau ako, ʻi heʻenau sāsini kia mautolu ʻo faifekau ai. Naʻe ʻikai ke hanga ʻo laveʻi ʻa Sasitini, mahalo naʻe kei siʻisiʻi pē ia ʻaupito pē ia. Naʻe ʻikai ke hanga ʻo laveʻi. Ka naʻa ku ʻilo pē au, ka nongo ko ia, ko ʻene tamai ia, ʻa e faifekau, naʻe faifekau ʻa mautolu. Pea, ʻoku ou ʻofa lahi atu, Sasitini he ʻaho ni. Ke, ʻa ko e lau ko e meʻa. Tau pē meʻa ʻoku ʻaonga. Pea laku mai pē veve ia hili ke mau. Kae tau pē meʻa ʻoku ʻaonga. Ke meʻa atu mo ia. Pē meʻa ʻi pē. ʻOsi ko Tupou. Tau pē meʻa ʻoku ʻaonga kae laku e veve. ʻOku ou fakamālō lahi atu Sasitini. ʻA e tau aʻusia ʻa ko eni. Pea fakamālō foki ki he faifekau. ʻEne kei ʻomi e faingamālie. Fai ha kiʻi lea. Neongo ko e motuʻa valekua ia. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻomi he ʻOtua ke u maʻu pē ha moʻui lōloa. Naʻa ku haʻu mei motu he 1962. ʻo hiki fonua mai ki Lavengatō. Pea u nofo ai, nofo ai, nofo ai. Fai pē fatongia faifekau. Hala ke aha ʻapi, hala ke aha meʻa ia ta. ʻAlu ʻa Taniela mo ʻOne ki Tonga, ki kolo. Ko ta momo. Ke u nofo pē heni ke u popo pē. Tā ko e teuteu ʻe Sihova ʻa Nuʻusila ni ke u haʻu fakatotolo ʻa mai. Aʻu mai heni, mau haʻu fakataha pē ʻo toko nima. Mau pepa pē mei Tonga mau haʻu. Pea, neongo ko e motuʻa valekua eni. Ka naʻa ku ʻilo pē meʻa ʻoku taimi, pea u ʻilo e meʻa ʻoku. Pea u pako pē mei he kau faifekau, ngaahi meʻa ke fai, ʻoua faʻa taungutu ki he kau faifekau, ʻoua faʻa kamokamo ki he kau faifekau. Naʻa ku ʻilo leva e ngaahi mātuʻa pē ʻi Lavengatō. Piko atu e ngutu, meʻa atu e mata. Kau pehē pē, lau pē, lau pē. Lau pē ki he faifekau. Kae tuku pē ʻohi. Ka naʻa ʻohi tautolu he mate, ʻoku kei moʻui pē faifekau ia. ʻOku ʻikai ʻofa lahi atu ki heʻemau kaati ʻaho. ʻAi, meʻa kotoa pē. Ko e taimi ni ke tau ʻoho ai kaati ʻaho. Ko e kavenga siasi. Ka pehē ko e lukuluku seni, ʻohi e ivi, fai ʻaki ia. ʻAi ha meʻakai, ʻai ʻaki e meʻa ko ia. ʻO tautolu ʻoho hono ia holo, he ʻū meʻa kehe ke ʻita mai kakai kia tautolu. Ko e fakamālō atu, siasi. Kau mai, kau kaati ʻaho tala. ʻE hoʻo setuata, ka hoʻo tama ia. ʻOku ou fakamālō atu ʻi he ngaahi tāpuaki kotoa pē. Ko e ʻinasi ʻaki ʻemau kaati ʻaho. Ka, he efiafi ko eni, he tau laki, ʻemau sipi ko eni ko Sālote, kau mālō ni, ka ko e ke fakalanga mamahi. Kau fiefia, ʻemau keinanga fakataha, he efiafi ko eni. Ko e ʻofa lahi atu, ngaahi fāmili kotoa pē. ʻOku tau ʻi fale ni he ʻaho ni, ko e teu māvae, ke ʻalu e faifekau. Naʻa ku talanoa mai ki tama naʻe faifekau ʻoku ʻalu he kau pālangi. Ka talamai ʻe ia, he ʻoku ou ʻilo foki au ʻi Tonga, ko ʻene fili pē ha taha ke faifekau, ʻosi hingoa faifekau ia. ʻE faifekau ʻahiʻahi, ʻe faifekau akoako, ka ʻoua, ʻoku toki ʻi fakinima. ʻAi pē eni ko e kiʻi ako, ka ko e kiʻi ako pē ia. Ko e faifekau akoako. Ka ʻalu ko e faifekau ʻahiʻahi, ka toki ʻi fakinima hangē ko e faifekau. Ko e ʻofa lahi atu. Ko e ke saiʻia he pulea. Ka molemole atu. Kau tatau atu. Tau ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku matānoa pē mo Sālote. Ko e ke fakaʻekeʻeke ki ai. He ʻoku ou ʻilo. ʻI mulomi hono loto. Siʻi haʻu kae nofo ʻene tamai. ʻApai. Ko e ʻofa lahi atu. Lelei e malanga tatau ai. Mālō, fakamālō kia Nikola, koeʻuhi ko e fakakoloa kuo fai. Ko e mālie ko eni ʻoku tuku kia Siale. Hili pē ia pea paasi ai pē ki he hoa faifekau, pea ʻOne, pea mo e fakaʻosi ʻo e faifekau. Mālō. Mālō. ʻUluaki tuku pē ʻa e fakafetaʻi mo e kolōlia mai. ʻOtua Māfimafi. Ko ia ko e faingamālie, ko e ʻinasi ʻa e efiafi ko eni. Ke u fai ha kiʻi lea fakamāvae. Pea mo ha kiʻi talanoa fakalotolahi. Pea maʻa e fāmili faifekau, pea mo e faifekau. ʻOku ou fakamālō ki he faifekau ka ko e taki ʻaho, ʻi he kiʻi kalasi ʻaho. ʻE ngaahi tataki kotoa pē ʻoku fai. Pea neongo ko e hake mo ifo ʻa e fononga. Ka naʻe ʻikai ke tuku ʻa e vaka kae fai ʻa e kaukau. ʻOku ou Fakafetaʻi pē ko e ʻaho ni. Naʻa ku ʻosi teuteu pē, māmālohi pē, toe tau mai faifekau ke tuʻu fai ʻa lea. Mou ʻilo pē, fai tau kiʻi tali ko ē pea tala mai ʻe fakaʻofa lea he faʻē ʻa e mau kalasi ʻaho. ʻO pehē mai ke u hiva hiki pea naʻa mou ʻilo pē mo te u hanga hiva ʻi he foʻi himi. Tonu ai. Ka ko e ʻaho ʻe ua ko eni ki mui. Toutou fakakoloa pē he faifekau ke fai mau lea. Pea ko e taha e fakakaukau, ko e meʻa ko eni te u ʻalu, ko e taha naʻe fakatokoni mai he kiʻi fatongia ko eni, ʻalu ko e koutou ʻalu. Pea ko ia ʻoku ou teuteu ʻaupito he taimi ko eni, ko e ʻuhinga ka toe ʻomai pē ʻoku ou teuteu. Ko e hā pē ha kiʻi lea te u fai. Pea ʻoku ou fakafetaʻi pē, ko e faingamālie. Justin, ʻe pehē foki ki he fāmili mo e hoa. ʻOku ou sio ki he foʻi fā ko ē. Ko ʻene tō pē, ko e ngaahi hoa pē mau kiʻi kalasi. Kae fakafetaʻi pē. ʻOku ʻi ai pē fokotuʻutuʻu mo e fakatokolahi. Lotu pē ki he ʻOtua ke ha fetongi ʻo e ngaahi sea ko eni ʻatā ko ē. ʻOku ou fakamālō atu ki he feohi ʻoku tau fai. Mou ō mai ke tau nofo he funga moʻunga Heamoni. Ko e ʻaho ni, teuteu pē ke fakahifo kimoutolu, ʻe mou fononga atu, ngaahi ko ia ʻe, mou fai ʻo mou fononga. Ka mau nofo pē ʻi funga moʻunga ni ʻo talitali pē mo vakai atu. ʻOku ʻi ai pē kiʻi fakalotolahi. Kia, ʻoku tō pē mei he, naʻa ke malanga foki ʻa Paula, ʻa ʻoku toe tō mai pē mei he lēsoni ʻa, ʻa e tohi ʻa Paula, ʻi he 2 Kolinitō, vahe 2, ʻa e ngaahi veesi pē. ʻI he veesi hono ua, ʻoku ou manako pē ke u nofo pē ʻo lau. ʻOku talanoa ʻa Paula ki heʻene fononga pea hū mai ʻa e ngaahi fili ʻo feinga ke tāmateʻi ʻa Paula pea ʻoku foki ʻe he ʻOtua ke afe ki kolo ko Toloasi. Pea ko ʻene afe atu, kuo pulia e faifekau ia ʻi kolo. Pea ne ʻeke holo pē ki he ʻilo pea hohaʻa hono loto pea valu pē ki he faifekau ia ko. Pea nofo ai ʻa Paula pea ki mau. Pea ne fekau Tīmote ke ʻalu ʻo ʻave tohi ʻe taha ki Kolinitō. Pea ne ʻalu atu ko ē ki ai, ʻo ne ʻilo ia ai. Ko e faifekau eni ia ʻi Kolinitō. Pea tō ai e lea ʻa Paula he foki mai ko ē ʻa Tīmote. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻene tuku ʻa e fekau ʻia Taitusi. ʻE tuʻu ia ʻo ʻalu muʻomuʻa ʻo fakakakato e ngāue kae nofo ʻo tokangaʻi e kiʻi siasi. Ka ko au ʻoku ou hanga he kiʻi veesi folofola ko eni ʻo tala mai, ʻa e ui ʻa e ʻEiki ʻoku fai. ʻIkai ke te ʻilo ʻe kita. Ka ko ʻete nofo falala ki ai, ʻe ʻikai ke tuēnoa. Ko e taumuʻa ʻoku ʻi ai ko e fakaʻamu ʻa e siasi ke mou ō pē mo e ʻEiki. Kapau ʻe ʻi ai ha taimi ʻe ʻikai ke tau toe fesiofaki. ʻI he anga e fononga ko ē ke ʻi he fokotuʻutuʻu ha fitu te mou toe mavahe ki ai. Pea u talamonū atu pē ʻa e kiʻi vahevahe ʻa e finemotuʻa ʻEua. Tō mai e Kōviti pea tala mai ʻoku mei, ʻoku vakai pē ʻene tamai. Pea tā atu ʻo tala ki he fāmili, ko au eni ʻoku ou feinga ia ke ʻi meʻa ke u ʻalu ke ma feʻiloaki mo e tangataʻeiki. Pea ʻo kapau ʻe ʻikai ke lava ke ma feʻiloaki, pea ma toki feʻiloaki pē ki heva. Fakafetaʻi, ʻoku mou fononga atu he ngāue ʻa e ʻEiki, pea ka ʻi ai ha taimi pē ke tau toe fesiofaki, ʻi he fononga ʻi he lue, ʻi he fononga ko eni ʻoku tau fai, tau toki feʻiloaki pē ki langi. Fakafetaʻi, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. Mālō. Ke kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē, kuo ʻosi hono aofaki atu ʻi he Kae ʻatā mo ʻoku ʻi ai fakakoloa ko ē. ʻI he lea nounou pē, ko e Talamonū atu Helen, vehe kia Justine, he ui kuo fai maʻa kimoutolu. ʻOku ʻikai ko ha ui ha tangata, ka ko e ui fai maʻa kitautolu, ko e ui ia ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ou talamonū atu ki he hala fononga, ʻoku te fononga ia, kuo lava e taʻu kakato ʻe taha, ko e hala fononga mo tautolu. Ko e hala fononga ni ʻoku fou mai ai ʻe Helen, ʻamusia ko ē kuo lalahi e hoʻo tamaiki. Ka ko e taimi naʻe mau fou mai ai, kei iiki e fānau. Ko e hala fononga faingataʻa. Tautautefito ki he ngaahi meʻa fakalokiako. Ko e taimi lahi foki, Helen, ʻoua ʻe te ke nofonofo noa pē ʻo ke fanongo ki he ngaahi talanoa ʻo hiki ho ʻulungaanga. ʻO nofo ʻi ʻapi ʻoua te ke nofo noa, lotu maʻu ki he lilo, lotu hūfia ʻa e ngāue ʻa e tangataʻeiki ʻo e hala fononga ʻo mo kamata. Ko e ngāue lahi, tautautefito ki he taimi ko eni kuo lokiako ai ʻa Justine, ko hoʻo taukei ʻe Heleni ʻe tokoni lahi ia ki he ngāue ʻa Justine. Eke kia Justine, pe ʻoku fiemaʻu ha tokoni ki he taipe ʻene ngaahi. Pea ʻikai ke ngata ai foki, ma faʻa vahevahe mo e tangataʻeiki faifekau ki heʻene ngaahi aʻusia. Pea mo e ngaahi assignment ʻoku fai, ʻoku ʻi ai pē ʻetau kaunga ki ai ē. ʻIkai ke tau tuku noa, ʻoku tau tokoni ki hotau ngaahi hoa, ki he taimi tautautefito heʻenau ʻi ʻapi ako. Pea ko e naʻa ma ʻuluaki, naʻa ma ō foki ʻi he halanga ʻo e kakau papālangi. Ka ko e meʻa tatau pē. Yes, Mommy. Naʻa ma ʻi he kamata ʻi Meʻuliʻi, he siasi pālangi Meʻuliʻi. ʻOku ʻikai ke tuku noa ʻa e tangataʻeiki. Tautautefito ko e poʻuli, tautolu ngaahi hoa, fakatokangaʻi siʻenau ʻā he poʻuli, tau maʻa hanau ki he ko. Ko e hā pē ʻo ʻosi ko ʻenau fononga atu ʻi ʻapi. ʻOku pehē foki he kakai ʻo e siasi ko ha kiʻi hala fononga maʻamaʻa. Ka ko e hala fononga faingataʻa. He kuo aʻu pē ʻo tō, ʻo tuku pē kita mei ʻapiako ʻi he taʻu ʻe taha pe ko e taʻu ʻe ua. Ka ko e ʻoku tau kau, kau hoa e kau faifekau ʻi he tokoni mo e poupou lahi ʻi he ngāue ʻoku nau fai. Mau ō mai ki Toupei, ko e taʻu ia hono ua ʻo tuli. Mau ō mai ki Toupei, ko e fuʻu siasi ko eni ʻikai ke ʻi ai ha ʻailani. Pea ko au pē mo e faifekau mo ma kiʻi fāmili ʻe Kala ʻi he fuʻu siasi ni. Ka ko e fuʻu siasi tuʻumālie. Pea naʻe ʻi ai e tāpuaki lahi ʻi he ngāue foki he kau papālangi naʻa mau maʻu ʻi heʻemau ʻi Toupei. Pea ko e faingofua atu Heleni ʻa e ngāue ia mo e kau papālangi. He ko e kakai mahino ia kinautolu ʻa e hala fononga ʻoku tau ʻi ai. Pea ne ma, ka ko e meʻa ʻoku ʻikai ke tau tuku noa, tautolu kau hoa kau faifekau ʻetau lotua, ʻa e ngāue. ʻOku ou hū maʻu pē ki he ʻiloʻi he kiʻi fānau ni ʻa e hengihengi kuo u siʻi lotua. He koeʻuhi ko e lea ua ʻa e lea ʻoku fai ʻaki e ngāue. Neongo naʻe ʻi ai e taukei ʻa e tangataʻeiki faifekau mei Siaʻatoutai, ka ʻoku ʻikai ke u nofonoa ai ʻi hono lotua mo e hūfia ʻa e ngāue ʻoku fai he ko e hū ia ʻa e ʻOtua. Pea ma ui kimaua ke ma ʻalu ki Fakanoate, ka naʻe ʻi ai ʻema taumuʻa ngāue. Ko e ngaahi meʻa fakalaumālie, ko e tangataʻeiki ia. Ko e ngaahi meʻa ki tuʻa, ko au ia. Mahalo ʻoku ʻilo pē ʻe he faifekau ako, mo faʻa meʻa ange ʻa e kau ako ki he Fakanoate, he fononga hala fononga naʻa mou ʻalu ai, ʻoku ma talitali mai kimoutolu. ʻA e fononga kotoa pē, ko ʻalu fou ange ki he noa Fakanoate, ʻoku ma talitali lelei. Pea ko e ʻikai ko e faifekau pē ia mo ʻene ngafa fatongia, ka ʻoku tau toe kau foki mo tautolu, ʻikai ke ngata pē he tau teuteu lelei kinautolu, ke nau hā matamatalelei mo fakaʻofoʻofa, he ʻoku tala ai kita ko tofefine. ʻIkai ke ngata ai, te tokoni lahi ki he vīsone ʻoku fai ʻe he tangataʻeiki faifekau, ʻe he tangataʻeiki faifekau. Neongo ʻema ō ki he kau papālangi, ka naʻa ma ngāue fakataha ʻi he ngaahi vīsone ʻa e tangataʻeiki, naʻa ku poupou lahi ʻaupito, pea naʻa ku tuʻu tafaʻaki he tafaʻaki ʻo e tangataʻeiki, ʻo teke ke tau ʻa e vīsone ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ma liu mei he Fakanoate, ko e ngaahi vīsone kotoa pē, pea mo e ngaahi fakakaukau ʻa e tangataʻeiki faifekau. Hangē ko e lau ʻa e punake, naʻe tau pea toe aʻu. Pea ko e fakalotolahi ia kiate koe Heleni, ʻi he hala fononga ʻoku mo teu fononga ki ai. Pea ko e fakalotolahi ko e lotu pē. Hangē ko e ngaahi poupou mo e tatalo ʻa e kau tangataʻeiki ʻo e siasi, ko e ʻEiki pē ʻoku mo fononga mo ia. Ka ʻoku kau kitautolu, ʻikai ke ʻilo mai he kakai ʻo e siasi, ko kitautolu kau hoa ʻa e kau faifekau. ʻA e kau faifekau mei muʻa. Loto fale naʻe tupu ai ʻa Justin, loto fale ʻo e faifekau. Ko e talaloto pē ia ʻa e fanga faʻē ʻa e siasi, ko e tau tuʻu pē ko e poupou ki he ngāue ʻa e kau faifekau, pea mo e ui ʻoku fai kitautolu ki ai. Ko ia pē ʻa e talamonū atu, pea mo e hala fononga ʻoku fai ke fononga kapusia ʻa Sefapole, pea pehē kia Naomi, ʻe fononga atu ʻoku fai ki ai ke tau ko ē. Ka ma talitali ʻa e ongo faifekau ako, ka ʻamanaki ke ne hoko mai ki he taʻu ni. Naʻe faʻeke mai foki ʻe Nāsili, Siane, fēfē ʻa e hoa e faifekau ko Tani. Talu ʻeku feohi mo e kau hoa kau faifekau, ko e toki fineʻeiki eni ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano loto ia ʻo Heleni, Heleni. Ko e talamonū ia kiate koe, ko e poupou atu ki he hala fononga kuo fakatoka. Leveleva e malanga, kae tau atu. Kole ke u hūfanga he fakatapu. Kae ʻatā muʻa ke fai ha kiʻi lea nounou ʻo e fakamālō. Ka kimuʻa ke u fakamālō, ʻoku ou tui pē ʻoku lahi he siʻi te u ʻalu mei heni, ke mahinoʻi pe ʻoku ou haʻu mei fē. Ke ʻosi mahino ʻa Sasini ka ko au. Ko e fineʻeiki mei Tuʻanuku Longomaha. Ko e hingoa ko ʻAneti Kalila Keluafotu. Ko e tangataʻeiki mei Siakoveiongo, Polotauhule, Sopu ʻo Feauini, ʻe pehē ki ʻAhau. Ko e hingoa ko ʻAisea Kapapalo Fotu. Ko e fineʻeiki naʻe mālōlō pē he 1989. He taʻu 14. He taʻu 7 e sisitā. Ko e taimi faingataʻa ia. Mālōlō he taliui ʻi Sepitema 1989. Ko e taʻu ʻeni ke ō ai ke mau sivi he taimi ko ē naʻe ʻikai ke sukulu sivi. Ko e taimi ʻoku ou manatu pē ki he taimi faingataʻa ʻo e moʻui, taimi ko ē. Pea nofo leva e tangataʻeiki maʻu pē 30 years, ʻo hoko ia ko e faʻē mo e tamai kia mautolu. Ka mau toko fā, ʻa ia ko au lahi fika ua. And he is my hero. Fai ʻete fononga teenage years, kae fele ngaahi challenges ʻi he moʻui fononga. Kae mālō fakafetaʻi e tamai ʻofa. Naʻe ʻikai ke se fai ʻene ngaahi pē maʻu. Ka ne nofo tauhi mautolu. ʻOku ou manatuʻi ʻeku ʻeke ki ai. I asked him this question. How did Mum feel when she knew she was going to leave us? ʻA ia ʻi lō, mai naʻe lava miniti ʻe tolu. Mai naʻe hoʻo vale ʻeku ʻeke ki ai. Ka ko e ʻuhinga ʻeku ʻeke, 'cause at that time, I was grieving. Ka ko ʻene tali naʻe, Heleni, naʻe falala pē faʻē ki he ʻEiki te ne tauhi kimoutolu. Pea ʻikai ke ngalo e moʻui. Ka ʻoku ou fakakaukau ki ai, ʻo pehē, even though I had my father, my family, why was I feeling such immense pain and void in my life? Pehē na, ko e ʻOtua pē. Lava ʻeku sivi he taʻu ko ia, toe lava mo e sixth form, lava mo e bursary, pea hoko ki he university. Pea u lava mei ai, I graduated my Masters of Arts. Pea ko e meʻa pē naʻe fakahoko, ʻoku ou fakafetaʻi, fakamālō ki he ʻEiki. ʻO fakapapauʻi, taimi naʻe moʻoni pē tui ʻeku fineʻeiki, ko e ʻOtua pē. Ne hoko atu hono tauhi kimautolu. ʻOku ʻoatu ʻene fakamālō lahi kiate kimoutolu hono kotoa. Fakamolemole ia ʻoku ʻuhinga, taimi pē ʻe niʻihi ʻoku ou fakakaukau naʻa mou pehē ʻoku ou fakamahu au. Ko e ʻuhinga ʻoku ou fai ngaahi ʻulungaanga fakalongolongo. Ka ko hono moʻoni talu pē tupu hake, ʻoku ou tōʻonga pehē. Ko e fineʻeiki naʻe hoko finemotuʻa ko e fefine naʻe akonaki ʻe heʻeku tamai, naʻe ʻikai ke malanga, ka naʻa ne fua e kavenga siasi, ʻi ai hono tatau. Naʻa na kau he langa e Siasi ʻo Vaine Moʻonia. Ka ko e siasi ia naʻa ku tupu hake ai. Ko hai naʻa ne ʻilo, ko e hā e fononga ne fou ai e moʻui. ʻOku ou tui pē naʻe kau faifekau au ako, kae palani e ʻEiki kiate au mo e moʻui. Pea ʻoku ou fakafetaʻi he hoʻomou ʻofa kotoa pē, ʻa Lusiane, mālō e akonaki mo e tokoni, pehē kia moutolu finemātuʻa, kau toulekeleka ʻo e mātuʻa ʻo e siasi, pehē foki ki he faifekau. ʻOku ou ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu, ko e ʻofa ʻa kimautolu, ongo foha, mo e kiʻi fāmili. ʻOku ou tui pē neongo te mau hiki atu ki he siasi ʻi Faleʻia, ka ko ʻene faingamālie pē mau ʻaʻahi mai. Ko ia pē kiʻi lea nounou, ʻOtua ʻofa atu. Tulou. Tulou. Mataʻikoloa Māʻoniʻoni ʻo loto hēvani. Ko e Tuʻi taʻengata, ko e Tuʻi taʻeliua. Ko e ʻEiki ʻo māmani kotoa. Tau lave he monū mo e tāpuaki ʻaho, ʻaho māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Pea ko e fakatulou ki he haʻa matāpule mo houʻeiki ʻo e kelekele ʻeiki ko eni. Tuku mai mo e finemotuʻa ʻAhake. Mama tāpuaki. Tāpuaki eni ke faifekau pule ʻo e vāhenga. ʻI Siahi. Tama e faifekau ako. Tuki Momo Fai, Māʻoniʻoni mo hoa mo fānau. Tāpuaki eni ke haʻa matāpule kae ʻumaʻā e Toki Lupe mo e fanga kui naʻa nau taʻe lotu ka nau toʻa e fonua Lofanga, neongo ne siʻisiʻi ka naʻa nau ʻuhinga naʻa nau kapai ai, nau lava e lotu, lava mo e toʻa, lava meʻa kotoa. ʻOku fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. ʻOku fakatapu eni kia ʻAlosi, Kolosi foki, ʻoku kiʻi kusiaki ʻaʻaku. Ama, mai ke ke mali tama, ui ni ma matuʻa. Ke ʻomai ʻo tuku lavenga Tonga, mau ai no hoa ko ʻAlisi. Ka tuku ai e hau ika foki ai mo ʻalofa, ko te hini mo ʻalofa. Ke ko eni ʻoku haʻu pē ʻa lotu, ka ʻomai ke ma kusiaki ʻomai ki Nuʻusila. Ke ma taʻataʻa lotu ka mau, ke ma te lotu ka mau. Ko ʻomai pē ke tuku mālie ʻa lotu. Ia ʻo pule taki ʻa Kasia. Ko e momona ʻema ʻofa, ʻema tauhi, ʻema fānau kotoa naʻe ʻi he ʻemau feʻao mo ia. Savaʻi lahi, pea ki Tonga ʻEiki. Pea ko eni kuo mau aʻu mai ki Nuʻusila ni. Ko e ʻOtua ia. Tau lepa, tau lepa foki. Ko e uho ia ki he faʻē. Faʻē taha ka naʻe ʻomi ʻe he faʻē ʻene tamai moʻoni hoko ʻi hono uho. Ko e meʻa ʻoku ʻofa mei ai ʻa Taulepa mo ʻene fānau mo hono fāmili kotoa. He ko e faʻē naʻa ne nofo ʻi heʻenau tamai, ʻenau tangata ko eni he ʻikai ngalo e moʻui. ʻA e ngaahi fofonga ko ē. Ko e ʻaho ni, tau tuʻu ʻi Moʻunga Heamoni. Tau lau tāpuaki, tau lau monū. Tau moʻoni ai ʻi folofola ko e toʻotoʻo mai he ʻaho ni. Manumanu pē ke lau mai ʻi. ʻE tau ke ni ko e mavahe he folofola. Moʻui he folofola. Tui he folofola. Ngāueʻaki e folofola. Uho, pea mona, pea ifo ia. ʻE tau fanongo. Faifekau pule. E folofola ko e toʻo mai. Ko e uho ia mei he pēteliake ʻiloa ko Tēvita. Saame hono 8, pea mo e 9. ʻE Sihova ko hotau ʻOtua. hono ngaahi fungani, hoʻo ngāue ʻi māmani. Ka kuo ʻai teunga, ka ke ʻaʻeva ʻi māmani. Veesi fakaʻosi, ʻe Sihova, hono ngaahi fungani hoʻo fai ʻi māmani. Veesi hono hiva, vahe veesi ʻuluaki. ʻE Sihova, ʻoku ou fakamālō atu hoʻo ʻofa mo hoʻo tauhi. Ka te u ʻaʻau hoʻo ngaahi ngāue mana ʻi māmani. Ko e veesi folofola ē kuo toʻo mai ke fai ʻaki ha fakalelulelu maʻa e talatalaifale fale, maʻa e fua hotau ngaahi manava ʻa eni kuo tope mo ake momo folofola. ʻE faifekau ko eni hiki mai ki heni. Ko haʻu mei Siasi Pālangi. Haʻu ia mo hono teunga langilangi. Fakaheka ia he ʻOtua ko eni faifekau. Mo langilangi naʻe haʻu ia mo ia. Tō Moʻunga Heamoni. Haʻu e faifekau ako, ako, momo, mama, momo, ʻaoniʻoni ʻa e ʻOtua. Huaʻi mei he Laumālie ʻo e Pēteliake. Te tau ui pē ʻa ui ki siʻi hiva ki siʻi ohi. Ko e momona, mo ko e ʻuta ʻene tali ko au ki hono ʻEiki kuku ʻi he meʻa pē hē. ʻOku ou ʻuto, pea ʻoku momo. Ko ʻene ngaahi tōtōʻaki, ʻe tōtōʻaki mei he uho. ʻO fakapō mei he ʻOtua ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ka fakaʻosi ʻo e fisiʻi, ko e ʻakau ia ʻoku namu kakala tahi ʻi māmani. Pea ʻoku namu kakala ʻene folofola, pea ʻoku ifo ʻene folofola, pea ʻoku haʻu ia veteki Moʻunga Heamoni. Mou tānaki e koloa. ʻE vai ko e koloa ē pea naʻa mole. Mou koloa pea momona homou ngaahi loto mo homou ngaahi laumālie. Faʻē, ʻamanaki mo hiki ki he potungāue foʻou. Moʻoni ʻa e folofola ʻa Sīsū Kalaisi. Mo pē mo potungā. Ka ifo, pea haʻu e fili, ʻene ikunaʻi, naʻe ikunaʻi ʻa Sō. Sika pē ʻalu ko e tau, sika ko e tai. Te u ʻalu fēfē. Te u ʻalu fēfē, ʻalu mo potungā. Ikunaʻi ai he palōfita. Mo potungā ʻOtua. Ko e hā e meʻa ʻoku tuku heni, ʻe faifekau. Tuku e momo ke māmani ʻo faʻo ke tuku mai. ʻO e tukuʻanga momona ʻe ia ko e loto ʻo e tangata. ʻIlo ai, ia ko e ʻuta ʻe hoʻo ngāue ʻi māmani. Ka ongoongo he meʻa naʻa ke ʻalu ai. Te ke tali ko au ki ai, Sihova. ʻAi, kolo ʻuta. Ia langilangi, hoʻomo huafa ʻi māmani. ʻAi teunga ʻe ʻOtua eni. Hono ʻikai fungani ho huafa ʻi māmani. Ko e lea mahino ia ʻa e tangata ko ē. Naʻe kolo ʻuta ʻene tauhi vā mo e ʻOtua he naʻe fakahaofi ʻe ʻOtua mei he ngaahi faingataʻa lalahi. Hao pē ʻa Tēvita, ʻene falala ʻOtua. Ke mo hao pē mo mei he ngaahi faingataʻa kotoa leva, ko e falala ʻOtua. Tui mo falala ko e ʻOtua te ne taki kimoua. Ko e hā e momo māmani ko e hanga he faifekau. Vāhenga ko eni, ko e hifo mei ʻolunga. Ke ne fānau mo ne fakatele, mo ne kau faifekau. Tau ngāue, ngāue. ʻO pehē ʻa e fakaʻamu ki he kau sētuata ʻa e potungāue ni. ʻO tufi mau mai ke mau faingamālie ʻi heni ʻo faifekau. Ko mou fua kolosi kae fiu e faifekau ni ʻo pehē. Tau lova fia. Pehē ki he sekelitali. ʻEne talangofua kakato ki he ʻOtua. ʻA e kau kalasi ʻaho kotoa, kotoa, kotoa pē. ʻOku mau lata mai he ʻapi ni, ko e ʻapi eni ʻo e ʻOtua. ʻApi eni ʻo e ʻOtua, ke ne fakahinohinoʻi kitautolu. Ka ʻi ai ha taha māʻoniʻoni, tau angahala kotoa, kotoa pē. Sīsū tokotaha pē. Ka ko e ʻaho ko ē tau ngata ʻi māmani, ko e ʻaho ʻoku lava ai hotau tāpuaki. ʻO fakakoloa ʻe he ʻOtua. Momona pea poloʻuto. Hoʻomo ngāue ʻe langilangi ʻOtua. Namu kakala, pea huni ʻa e huni. Huluʻi ʻa e kolo ʻo hēvani. Ko ʻetau ʻapi pē. Fakatulou mei faʻē. Faʻē, ko e laumālie ʻo e siasi ko eni. Siotavai ʻoku fai ko eni. Ko e meʻa ʻoku ou ongoʻi he talanoa ʻa e faʻē ko eni. ʻOku ne moʻui ʻaki pē ʻa e kakai ʻoku fakamaʻu masiva mo tō. Naʻe ʻalu ʻa e siasi ʻo mālie. Haʻu eni mo ngaahi amoni, ʻo fai masiva, fai tuʻumālie. Ka ko hono laumālie pē, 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 pē. Ka ko e faʻē, ko e laumālie, ʻi he ʻalu faʻē, ko e laumālie, ko e mālie ke mo. Tuʻu pē ko e kakala tau, ʻi he tau kaongo, ʻe tō taha na mo. Lani. Talavou ke siʻi, ke hā ai, ke hangē ni ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOku pehē ʻa e fakafetaʻi, fakalāngilangi naʻe fai ʻe Tēvita. He ko e ʻofaʻanga ʻa e ʻOtua. Fungani pē hio hēvani, pea fungani pē hio māmani. Ka ko ʻene ʻai teunga fakalāngilangi. Naʻa ne hanga ia ʻo ʻave homou faifekau pule, he lāngilangi, hono teunga lāngilangi, ka hifo ai ki Moʻunga Heamoni, monūʻia Moʻunga Heamoni. Ka ke meʻa mai ʻo ako, ko e ako he folofola ʻa e ʻOtua. Ako he meʻa kotoa pē. Tufi momo, ko e kelekele ni. Te mavahe meʻa ʻapongipongi. ʻO pehē pē ta mavahe, ta mavahe naʻa ta ō mo kau. ʻE Tufi momo, ʻoku fakamālō lahi ki he faifekau. Siʻi fononga mai mei Vavaʻu, mei Tonga ʻEiki. ʻIkai ke u ʻamanaki ʻe kau ha. Lave atu ta ʻalu mo mafimafi ʻo Laumālie, ʻo ke ʻomi e koloa ke kau fai lotu haʻamo ʻo e lotu māʻoniʻoni he fonua muli ni. Pea ʻoku ou tali mo fakafetaʻi hoʻo koloa lelei ke ʻomi ke hoko ia ko e mataʻikoloa. Pea ʻomai kau faifekau mei Tonga. Naʻa ke ʻalu ha tohi hiki ki Nuʻusila naʻe ʻio. Ka fē ha tohi Sīsū. Talonga, kata ko ia, he ko au ia ʻikai ke te tali ʻa te ʻalu huafa ʻEiki. He ko e fepuna kake ʻea, ʻikai ke ha vaivai ʻa Lope, ka ko au ia ko mālō te ʻalu mo e tamasiʻi lahi. Tamasiʻi lahi ko ai Sīsū Kalaisi. ʻE ta mataʻikoloa pē. Ka ta ka mavahe ʻaho ni, ko e mavahe ʻEiki. Ifo pea ko e poloute ne nāunau ia. ʻA ʻene ngaohi kitautolu ko ʻene mataʻikoloa. Naʻa ne ngaohi kitautolu pea ne tala hono fatongia. Mou tauhi ʻa e ʻOtua ke māʻoniʻoni. Tauhi ʻOtua ke ifo pea ko. Pea ko e haʻu heni ki Moʻunga Heamoni faʻē. ʻOmai mo faʻē fakalaumālie. Ko e ʻaho ni. Ko e ʻaho pē ʻOtua. ʻAho ni tau tāmatavai. Tafetafe mālie. Mei hēvani, hifo ʻetau ngāue, hifo he kolosi, ʻi he vai mahi, ka ke moʻui pea moʻui. ʻA e Tāvanga Tapu, Moʻunga Heamoni, kau faiako, ko ʻeku moʻui mo e ʻofaʻanga foki e Tāvanga Tapu. He ko e Tāvanga Tapu ko e kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua. ʻOfa ke fakatapui kimoutolu ʻe he ʻOtua. Ko e kau fefine kuo fakatapui mei hēvani ki māmani. Ngāueʻaki ʻa e fakatōkilalo, ko e ʻofa mo liʻaki moʻui ʻa e taimi ʻa e ʻEiki. Poloute ʻo ne nāunau ʻana siʻi meʻa. ʻOfa ke kalasi ʻaho kau tōlekeleka mo foani mau fai. ʻOfa ke kau kalasi ʻaho kotoa kotoa pē. ʻO mou fofola homou. Ke fofola nima, naʻe fofola ʻe Sihova hono nima pea moʻui ʻa māmani kotoa. ʻA naʻe nima naʻe totoʻia. ʻA ka nima naʻe kuku. ʻE fola ʻi māmani. Ke hoko mai ha monū mo e tāpuaki mei loto hēvani, tau tuki momo ʻi māmani. Ko ʻetau mataʻikoloa ē ko Sīsū. Ko ʻetau tuki momo ʻi māmani ko eni. Moʻoni e veesi ko ē, naʻe ʻofa pē ʻa e ʻOtua ki māmani. ʻA ʻene foaki ʻAlo tofu pē taha fakatupu. Ko ia pē tui pīkitai kiate ia heʻikai ʻauha. Kae hā, maʻu e moʻui taʻengata, ko e ʻapi ia, ko e moʻui taʻengata. Ko hēvani ia, ko hotau ʻapi ia. Tau punou ke fai ke māʻoniʻoni, tui mo falala, ʻai e loto ke foaki. ʻE fiemaʻu he ʻOtua. Ko e hā e meʻa ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe foaki mai ki māmani. Ko ena hoku laumālie mou ʻofa, ʻe mou tauhi ʻa e mataʻikoloa. Faʻo, faʻo ke fona. Tō mai mataʻikoloa ʻe toa faʻo. Pea huaʻi. Tō loto fale. ʻI moʻui ʻetau fānau, moʻui e meʻa kotoa. Pea ʻofa ke masiva mo e tōkilalo. Kau fefine Moʻunga Heamoni. Ko e tatau ē kau foki ā. ʻIkai ngalo homou fofonga ʻiate au. Faifekau, te u tatau au, kau foki au ko ai. ʻO hoko atu pē meʻa ke moʻui ʻaki. Pea mo hoa, faifekau mā, ako, ʻalu koe mo Sīsū, monūʻia nautolu. Ngāue e mataʻikoloa hēvani. ʻOfa e ʻOtua. Naʻe foaki hono ʻAlo maʻa māmani, ke mou ngāueʻaki. Ko e ʻofa māʻoniʻoni. Te ha ʻofa tatau mo e ʻofa ʻa Sihova. Ko e ʻaho ni, tau fakatātā e malumalu e fale ni. Fakatātā kāinga e ʻOtua. Poloʻuta ʻa e ʻOtua, poloʻuta ʻene maumau, poloʻuta e meʻa kotoa. ʻE ʻali ake ʻe au mo e māhina, ʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakahēhē kitautolu. ʻAlu e kau taulaʻeiki, tau hulu ki he moʻunga ko Tapu ʻo Yahweh, mo momona, hiva mo kau ʻāngelo. Ko e hiva te tau aʻu ki hēvani, ko e hiva fiemālie. Te māhina ekiafi, poloʻuta volo. ʻE tau ngāueʻaki ʻa e nāunau ʻo e kau faifekau, ʻe tau mataʻikoloa. Ko e fungani, poloʻuta ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Faʻo pē, ʻe ʻofa pē atu mei faʻē ko eni. Kiate koe, faʻo pē folofola ho loto mo laumālie. ʻAlu pē mo e folofola. Ko e foaki atu ia he ʻuliahi, ʻo ʻahi ko e tangata namukakala, hono hingoa. ʻE ʻomi ʻe he ʻOtua ke hili ʻo mei langi hifio ki māmani, ʻoku lahi ʻene kole. ʻOfa atu ʻaupito ki he hoa faifekau. Taʻe fai, fai te faifekau pule. ʻO na ngalo siʻoku fōtunga ʻia kimoutolu, ʻa e taimi te u mavahe ai mo tau ʻapi. Pe ko Lata, pe ko Moʻunga Heamoni, tatau pē mo Fasi-mai-ake Tungi. Taha pē ko e maka, mahuʻinga koula ʻa e langi. Pea pē tau ia he taimi. ʻA mou ʻa ʻeva ange, tau te au, tau siasi. ʻEva ange mo e langilangi ʻOtua, tau tuʻu mai mo hiva hosana. Ko e foʻi solo tele ʻa Fasi-mai-ake, ʻo ka solo, mo solo, ʻave pē langilangi, ʻave ʻOtua. Ka ne fakaheka te ngako leʻo, ʻave pē langilangi. Poʻuli taua, hiva pē ʻa faʻē ia. Ko e tala langilangi ʻOtua. Ko e fiefia he ʻOtua, vēkeveke he ʻOtua. Pule ʻOtua ho moʻui mo, pule ʻOtua he moʻui. ʻA mātuʻa he ʻaho ni, mātuʻa mo e ʻofa. ʻOfa lahi atu e kau kalasi ʻaho kotoa, fofonga ʻi faʻē kotoa. Toki Lupe, ka ba hoa, ka ngalo ʻaho na mo fofonga lahi maʻaku. Ka tāvai pē naʻe anga pē fāmili he folahi na kau nau he kuku. Mālō e tāvai pea te ʻinasi ai e faʻē tuʻa ni he ʻaho naʻe fai ai ʻa e talitali he fuʻu fale langilangi ko eni. ʻO mai ngaahi sila, sila ʻi loa mo ki Tonga ko e masiva faka-Tonga. ʻA e koloa ia fonua ni. Tau haleluia pea mo tau ʻofa atu. ʻOfa atu ʻaupito, ʻo te ʻēmeni e kau. Tau ʻēmeni. ʻOtua, ko e seipata mo hoa, hoa. Tau ngāue, tau ngāue. Tufi nomo ia te au, kai tuko veli ia tai ʻaisi. Ko e ʻEiki pē foki tau loto loto, ē. Tau hanga tapu ko e hoa ko eni ko fakafeʻiloaki tautolu. Tau hiva fakamāvae mo e faifekau ako, mo hono hoa. Tau mo e tatau ʻaʻaku ki he faifekau pule vaenga, Kulī Fisiʻiahi, Namukakala Hēvani, Beautiful ʻi māmani. Tau lava ki ai ko e fanauʻi foʻou ia. Kole ke u hūfanga he tala fakatapu kakato kuo kamata ʻaki he setuata ni. Ka ko e feohi fakaʻosi ʻa e fāmili ʻo e siasi. Ka mo e afe mai fai ʻa e ako ngāue he moʻunga. ʻI ngana hono tala ka mo e fokotuʻutuʻu e ʻaho ko eni. Pea tau nofo fakafāmili. He ko e meʻa ia naʻe tomuʻa fai hono faʻu e māmani ko eni ko e faʻu e fāmili. He ʻaho ko eni ʻoku vetengataʻa. Ko e taimi ʻoku māvae ʻa e fānau pea mo e mātuʻa, ʻa e tamai pea mo e foha, ʻa e faʻē pea mo e ʻofefine, ʻa e tokoua pea mo e tuongaʻane, pea pehē ki he tuofefine pea mo e tuongaʻane. ʻIsa, ʻa e tehina mo e siʻisiʻi taha he fāmili. Talu pē meʻa ne uhu, lava mai he talitali malanga, pea mo e fakakoloa e ʻaho ko ē. Pea u ʻiloʻi fakapapau ʻa e faingataʻa ke fai ha māvae talu pē mei he ʻaho Falaite na. ʻEku sio ki he fakafōtunga ki he ʻofa ʻoku fai pē mei loto ʻi he foaki kotoa pē ʻoku mou fai. Tuku muʻa ke u kamata ʻa e fakamālō ka ʻoku fai ʻaki ʻa e houngaʻia. He ko e foaki kotoa pē ʻoku fai ʻe he ʻOtua, ko hotau fatongia pē ko e fakahoungaʻi. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻi he setuata, Lemesio Uhi, Kama Talafi, ka mo e tali, talu hono talitali ʻa e motuʻa ni, pea mei he ʻaho ʻuluaki naʻa ku tūʻuta ai mo hoku fāmili he. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou tatau atu he ʻoku ʻikai ke lava hoku ngutu tuʻa ni ke fakahoungaʻi ʻa e ʻofa kuo mou fai he kiʻi motuʻa faifekau ako. Taimi ʻoku mou fai ai e lea talitali ʻo fakafōtunga he siasi ʻi he meʻa kotoa. Langilangiʻia e kiʻi motuʻa. Mou ʻofa homou tangataʻeiki faifekau. Pea fakamaileua e meʻa kotoa pē. Taimi ʻoku mou teuteu ai ha kiʻi sila. Taimi ʻoku mou teuteu ai ha kata. ʻI ha fatongia, ʻi ha mali, ʻi ha birthday. ʻOku fakamaileua homou meʻa kotoa pē. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou sio ki he fiefia ʻa e kau tangataʻeiki ʻi he talaloto, he aʻusia e meʻa pē naʻe ʻosi tofa ʻe he ʻOtua ke tau ōmi kotoa pē ʻo ʻinasi he fuʻu meʻaʻofa kuo fai ʻe hono ʻAlo ʻia Sīsū Kalaisi. Fakamālō lahi atu. Fakatauange pea mo hoʻo fāmili, Lemesio, Kama, ʻa Setoni, Setuata, Talafi. Ke ʻomi ʻa e ivi, ko e tākiekina e siasi pea mo e poupou ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e tangataʻeiki faifekau. Ngaahi kalasi ʻaho. Fakafiefia ʻeku meaʻi atu mei heni pea mo hoʻomou fānau. Ko ʻetau feohi ʻi tuʻa, ko e feohi ʻi fale, falelotu, ʻoku talitali ʻaki pē ʻa e fiefia mo e mata fiefia. Kae ʻumaʻā homou ngaahi fānau. Nau ʻilo hoku hingoa, ʻilo hingoa hoku uaifi, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Teu e ʻaho ko eni ko e fakafofonga ʻo e taʻefiemavae pea mo homou kiʻi motuʻa faifekau. Ko e meʻa pē ʻoku fai ko e fakamālō. Hangē ko e lea ʻoku fai ʻe ho fāmili toto heni. Kuo nau ʻosi fai ʻa e kole fakamolemole ka ʻikai ha fakafōtunga ʻa e motuʻa ni. Ka ʻoku ou kole ke hūfanga he lotu pea mo e talamalu ʻo e fonua. Fakamālō ki hoku kaungā ako. Ke fakaʻilongaʻi ʻa e kiʻi ʻapiako naʻe tupu ai hono lehilehiʻi ʻi he moʻui fakalotu. Pea tuʻunga e fiefia ʻa koe. Tuku ke fakaʻosi ʻaki e lea ko eni. ʻE fakamālō ki he tangata faifekau. Ko e moʻoni, ʻe moʻoni. Naʻa ku kamata heni. Ko e moʻoni ʻaupito ʻa e talanoa pea mo e lea ʻa e fonua. Ko e ako laka. Pea naʻe maha he meʻa kotoa. Maha he moʻui fakaʻatamai. Maha he moʻui fakalaumālie. Pea mo e meʻa kotoa. Pea ko e fiefiaʻanga ia ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou sītuʻa, pea mo e teu ʻe māvae, pea mo kimoutolu kāinga Heamoni. ʻOku fonu e meʻa kotoa. Pea ko e fiefiaʻanga ia, pea mo e talaloto. Fiefia hoku hoa, Luseana, mālō e talatalaifale. Ke ʻaka ʻa e manatu ki he motuʻa naʻa te tupu ai. Ke lea ʻo fai he setuata mālōlō. Pea mei Lavengatonga. ʻA e ʻofa. Pea ko e hangē ko e lau ʻa e folofola. ʻOku ou sio ki he kuohili ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Tuku mai ke fai kiʻi talanoa fakatuʻa ko ē. Ma mali pea mo Hēleni, ma maheni he ʻunivēsiti. Mālō, naʻe pehē ʻe Hēleni ko ʻene mali mo au, heʻikai ke u ʻalu ʻo ngāue he siasi. Pea naʻa ku ʻosi palōmesi ange pē kia Hēleni heʻikai ke u ʻalu ʻo ngāue he siasi. Fakaʻosiʻosi e taʻu ʻe tolu kuo ʻosi. ʻOku ou ʻilo ia, ʻoku ou ʻi he ʻOtua. Ka naʻe ʻikai ke toe ʻi ai haʻaku fili ʻaku. ʻO talaange ki hoku hoa. ʻA e meʻa naʻa ku palōmesi ki ai. Ka ʻoku hangē ko e lea talaloto ʻa koe. Tuʻu ʻo muimui, he kuo ʻosi fai e fakapapau. Ko e pē hala, fai e fou. Mo e tōkonga moʻui. Ko e hala pē ʻe mafou ai. ʻOku ʻi ai e fiefia, faifekau. Mālō muʻa. Lahi faufaua. ʻIkai ke ngata ai he kau tangataʻeiki he feohi ʻa e faikava. Fakahinohino. Tufi e meʻa kotoa pē. ʻI he lea, ko e founga hono talitali e lotu. Tau taimālie ai motuʻa. ʻOatu e ʻofa lahi kiate koe faifekau. Hangē ko e ngaahi lea ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Ko hai te ne ʻilo. Tau falala kotoa pē ki he ʻOtua. He ʻoku ne muʻomuʻa, pea tau muimui. ʻOku ne fai e fakafonu, ko hotau fatongia pē ko e tānaki. Tau pehē ʻa e fiefia, ʻa e fakahoungaʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Meʻa fakasēniti, ʻa e meʻa fakatokoni, ʻa e ʻamuʻamu atu, ʻa e meʻa fakalaumālie, te u faʻo, ʻalu mo e kato ko ia. Ko e hangē ko e lea ʻoku fai ʻe Samiuela, Vasi he ʻaho ko eni. Ko e ngāue lelei, ko e ʻeke, ke ne fai hono teuʻi mei fē. Te u pōlepole. Ka ko e tali ʻoku fai. Ko e teu ne fai mei Moʻunga Heamoni. Mahalo pē naʻa toe ʻi ai ha ʻaho kuo ʻalu e fakalakalaka e ngāue, ka ʻikai ke ngalo hono tanumaki naʻe fai pē mei heni. Faʻunelua, ʻofa atu. ʻOku manatu maʻu pē heʻeta faʻa feʻiloaki mui, talu pē mei he uike lotu. Monūʻiaʻanga e siasi ni pea ha kau fineʻeiki kupukupuʻi loto. Ka nofo e motuʻa ʻo tānaki, hangē ko e lea ʻoku ne fai, ko e tānaki e momo. Ko e momo ʻi lalo tēpile ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ha meʻa taʻe kakato. Neongo ʻene siʻisiʻi, ka ʻoku kakato ai e meʻa kotoa. Talamonū atu, ka māvae ʻapongipongi, ka ʻikai ke ngalo ʻa e feohi fiefia naʻa tau fai pea mo e kāinga Moʻunga Heamoni. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō. Olo pē ʻo mou pea ʻi Falaua, toutou pē. Olo pē ke olo pē ke fakakakato ʻa e mahuʻinga ʻa e ʻaho ko eni. ʻI heʻeku lōlahi ʻa hono ngaahi faingamālie, pea mo hono ngaahi fiefia ʻoku tau kau ai. Fakatulou pea mo e tau fakatapu kuo ʻoatu ʻe Setuata. ʻOku hūfanga atu ai, kau fai pē lea ko eni pea fai ʻetau lotu. Fakakakato ʻaki ʻa hotau fatongia he efiafi ni. Ko e ngaahi lea kotoa ʻe kuo fai atu Faifekau, fakafofonga atu e kau tangataʻeiki, ʻa e ma toki lupe mo e kau fefine, ʻa e faʻē ʻo Moʻunga Heamoni, fakamālō mo e ʻofa ki muʻa. ʻIkai ha meʻa heni ʻe ʻufiʻufi, ʻe fufū, ʻe ki muʻa. ʻE mou vakai kotoa pē ki ai, pea naʻa mou filifili pē ai. ʻO aʻu ki he tala fonua lalo moʻunga. Toko pē meʻa moʻoni ʻalu mo ia. ʻIkai ʻalu mo ha meʻa loi, pea ʻi ai koe ʻi he fale ia. Moʻunga Heamoni, fakafofonga atu ʻa e fakamālō. Mālō ʻa Setuata, ongo Setuata, fofonga poto hotau fatongia he ʻaho ni. Fakafiefia. ʻE tala mai ko ʻetau toʻotoʻo mai ʻetau kiʻi peleti, ʻetau haka. ʻOku māfana ngaahi kasi ʻaho. Tau tala heni ʻa e fiefia ʻe Faifekau. ʻO Heleni, mahuʻinga ia, ngaahi fāmili kasi ʻaho. ʻAho ko ē, ʻetau maʻu meʻatokoni fakaʻosi e momo. Mau lea mei Tuʻalipu Tonga. Ia te, ʻoku ʻi ai ha folau ʻoku, ko e lea ko ia mautolu ko e siu ki tuʻa Tonga. ʻOku ʻuhinga ko e ʻalu ki tatea. Pea kapau leva ko e siu ʻi tuʻa Tonga, mahino, ko e ʻalu pē ke te haʻu. Ko e siu ʻi tuʻa Tonga, ko e siu ki tuʻa Tonga. Ko e ta fetaki e usi ati tapu pē. Tau pē tolu, ʻalu au, haʻu koe. ʻAi, ko tau ua, ko tau ʻosi pē tau. ʻAlu ʻa Palesiteni ko Sutuku. ʻAi, haʻu leva koe ʻo pate ka ngāue. Fiefia lahi. ʻIa ke meʻa ai pē mo ʻa e ʻuhinga naʻa ku piki ai ke haʻu. Koeʻuhi naʻa ku kau ʻi he talanoaʻi ʻa e faingamālie ko ē ke ʻatu maʻu ke hoko ko e faifekau. ʻIa, ko e fiefia lahi ia, koeʻuhi ko e tangata ko ē ʻoku teuteu ke haʻu. ʻE haʻu ia ʻoku kehe ʻene, ʻe haʻu ia ʻoku ʻosi ʻulukalo mai pē, ta ko e tama ʻe se pata ʻe sio. Tama ʻe haʻu, ʻosi haʻu ʻulukalo mai pē ia. ʻE haʻu ke tau fotu. Ke fakahangatonu ʻene sio, ko e ʻuhi ʻana mei he kau tama ko ē. Naʻe ako tuki kau tama ai ai. Mālō mou meʻa ai pē. ʻI ai fanga kiʻi uta foki faʻa ʻomai pē ʻo huaʻi mai heni ʻo ʻave finemātuʻa fakaʻaongaʻi. Meʻa pē faifekau, ʻa e mīsini naʻe fai ʻe he mātuʻa ko eni. ʻOku kiʻi vaha mai ko e te ʻasi mai ha meʻa ē. Vale pē ʻoku fetuʻutaki mai ʻa e sevāniti Tominioni, nau fiemaʻu e meʻa ko e ʻave ki he uta ki Tāufaʻāhau ki Lole. Pea haʻu e fetuʻutaki ko e ʻū loli, ʻalu kātoa ki Tominioni. ʻAlu atu e loli, ʻalu e loli. Pea lele atu ʻo vakai. Pea u talaange ki he Vaisi Kovana, Faifekau, sai pē. Toki haʻu pē ke ʻai e totongi e uta ko eni. Pea u maʻu ai e fakakaukau. ʻO talaange, tuku atu hena. ʻO toki takai mai pē. ʻO haʻu pē ko e tā ka sifa. Mei fale ia. ʻAtu ha meʻa. Kae sifa, ʻomai ke ʻosi ʻilo pē. Ko e siasi ni, ko e hifo pē ko ē mei Tonga, nofo ai pē heni. Teʻeki ke nau sio nautolu ki kolona. ʻI Nukuʻalofa, ʻo talaange ko Nukuʻalofa eni. Pea ʻalu e ʻū loli mo e ʻū meʻa ki ai he weekend, loto fale ia. Pea ko e story ia. ʻAlu ena, ʻo ke malanga e mīsini he te ma atu mei he sētuata. Pea toki ʻoatu, pea kuo ʻosi kiu mai ena Ponsonby, tali mo Niulini ke nau foki ʻo uike tuʻa ko ʻenau falelotu. ʻO fakakaukau, tufa ʻetau ʻū meʻa ko eni ʻoku haʻu. Ka tau ō ʻo kamata penipeni mei he ngaahi siasi. ʻAlu ʻo malanga e mīsini mo ke tali mai he te mau ʻalu atu. ʻAlu atu ke meʻa. ʻOua ʻe ʻai palupalu. Fakakalasi ʻaho pē. Ke sio pē ko heni, ko e ʻi ai ha meʻa ia heni ko e tātānaki, fakakalasi ʻaho pē ia. Mau toki takai atu mautolu mo e mātuʻa tānaki mai e meʻa ko ena kuo ʻosi tufa atu. Ka ke talamonū atu. Ko e siasi lahi ena ʻoku ke ʻalu ki ai, ko e parish, toki lahi ange hono ngaahi fatongia, fāmili 300 tupu. Toko 2000 tupu e mēmipa. Tau toe fakasāpate ʻa e tata toko 400 ki he 500. Ko e fuʻu statistika ko ia, ko e ngāue lahi eni te ke ʻalu ako mei ai. ʻAlu tuʻu honau tuʻunga malanga te ke lilika ia sio hifo ki he kakai. ʻA ko e, ko e ʻalu ko eni, ʻoku te toe manatu mai ka meʻa ē. ʻAlu nofo taha ko e ngāue. Poupou fai ki he leni. Moʻoni ai. Tokolahi ʻaupito kau ʻEua ai. Tokolahi kau Niutōua ai. Tokolahi kakai ai. Kau taitai lelei. ʻOfa lahi atu. ʻOni. ʻOfa lahi atu. ʻAho liliu atu ki Ratonga. ʻOfa lahi atu kiate koe. Naʻa ko e mo e ʻEiki. Ko u mai ē, ʻoku alea mai Manukainiu, kau ko aki atu ʻetau ngāue. Ka ha meʻa lahi, mai te u ʻalu ʻave fineʻeiki. Sai, sai. Sai ko ena mo ʻave fineʻeiki. Pea mālō e tāpuaki ʻo e uike lotu. Tāpuaki e lotu hūfia. E ngaahi maʻu kelesi. Naʻa ke fokotuʻu ai e ngaahi kaveinga pisipisimuʻa. Naʻa mau nofo manako ai. Naʻa mau talamonū atu. Naʻa mau mai ke ne toka hala fō mau. Ko e ngaahi ʻoku te mau faingamālie ʻo liliu mai. Mau kei heni pē tali atu. ʻOfa lahi atu ki he Poa Setuata, ʻa e maʻasi kau fai kotoa pē. Tau fiefia ʻaho ni lava tau fatongia. Leni, Tini, Junior, ʻa Masione, ʻofa lahi atu kia moutolu. Ngataʻanga pē eni meʻa naʻa mau tala atu. ʻA pati patu fale ia, patonga e ka meʻa naʻa totonu ke mau tala atu. Ka naʻe ʻikai ke mau lava tala atu. ʻE mahino ai naʻe ʻikai ke mau tau naʻe fai mo akoʻi. Laumālie pē. Tāpuaki ia tautolu feʻiloaki ʻamui he ngāue ko. Tāpuaki ia pea mo e ʻofa, fai atu. Tahi ua pē veesi taha. Tau kau ke faka- Mau lotu ia, mau kau kotoa ke fakamālō ia ʻa e ʻAfiona ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI hono tainga koā ʻa e mau fakafetaʻi, mau māfana noa he taki fononga ʻa e ʻAfiona. Tuʻutuʻuni ē ʻa e tangata mo ʻene fokotuʻutuʻu. Mau aʻusia mai ʻene hono tōmui. ʻAmanaki ke mau tatalo ki he faifekau kae ʻumaʻā Heleni mo e fānau. Tofa atu e ala ki he ʻatā ʻo ke muʻomuʻa. Tali mei he tali tauanga ko ē ʻa e ʻoku ʻoatu ʻe he faifekau, hoko atu e tō fatongia. Mau lotu, tāpuaki mai kimautolu kotoa pē. ʻAho ni hono toenga fatongia. Mau fiefia. Ikuna fatongia. Pea ʻoku ikuna lelei. Toʻa homau loto māfana, tō fatongia ʻoku fai. Ngaahi fāmili Kasaho. Setuata mo e fakamāvae ʻoku fai. Lau homau tāpuaki. ʻIlo e meʻa ʻoku mau fai. ʻOfa ia ʻa e ʻAfiona. ʻUlu pea ʻomi. Hifo mai homau tāpuaki, tataki e fononga atu ke mau muimui atu. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua e Tamai, pea Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku mau fai kimautolu ʻo nā hili, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.